Ufise inkwavu 10, iyo mu ngoda atakiriyo uca ushora zibiri, kuko mu ndwi haciye havuka izindi 15. Washoye zibiri, ingodo iraronka. Igihe twabona ko Burundi umutahe tuwufise, twaciye tuvuga tuti twiherere ihangiro, kuko burya utazi iyo uja ntuzimira, kuko ntuzi iyo uja uca wiha ihangiro. Rero umwaka w'2040 dushaka ko Umurundi wese azoba afungura neza, aryama neza, umwana aja kw'ishure, ugwaye uvugwa. None hari ubuzima buruta ubwo? Ufise amahoro twese, kuko ntawe uzoba akiryana n'uwundi. Nta mwanya tuzoba tukibifitiye vyo w'injyana, tuzoba dufise umwanya wa kazi tu. 2040, muganagira ndababwire, ndavye umutahe twatanguje mu 2005, nkaraba aho tugeze uno munsi, uyu mutahe tuwutanguje 2030, tuzoba turi mu 2040.